nok boroni wngkha? Ironi nok Roisabari ni. Roisabari ni. Je 2 din romwi program khaijak tongmani je Buisu festival, mane i jaga de je baira rokni je phainai rok, bibhinno college ni phainai rok, bongno bomo hai khe mai rok chanmani bebosta bomo hai khe khaijak tong? Jotono dabo agini haiya je buini rok thangkha, ruruk khe chajaknai, hingke chwng khe to step by step khe charogo, jani jani area ni khe list rok. Tamo tamo item rok thok iro, mane e charo thini? Labra tongo, gudok tongo, hingke mangso tongo, mangso chaya no khe achar rogo. Sari phurung diphor kaide charo je phainai rokno? Tin bera chalai tongo no? Oh, mai mirok thok thok. Nogoni hai to. Nogoni hai to borok. Bura ironi. Ironi je okra rok naikoloi pura gam khe charwi ton bole no. Ekai je naikoloi charo nai rokno nok ta kok kasa nai. Gamno. Aro kisa mane bwskango aro ma hai khe khema. Hambai aphar jotono, mane a khemani bagwi jotono. Do hambai do bobai dara. Tamo tamo charkha nokno tunoi? Bakhan. Aro? Aro labra. Labra. Bok naikoloi di charo nokno? Mui rok lai thogo no? Thogo. Aro thokha. Tuni mai mirok ongo barai ongo salai? Hamo. Hamo tuni tata item tong iro? Alu bai thaipong sungjak. Wakhan bai tamo sungjak? Alu bai thaipong. Aro kuno mui koroi? Tongo, dal tongo, maikhan tongo. Bai, alu. Je 2 din romwi khai, ongo Buisu festival khai tongmani iro je mai chamani tamo tamo item rok masa khlano? Sagra hin sa, tamo tamo item rok masa sagra khokra. Sa. Toktoi, halai. Wakhan, tokha nokori masa kha. Wakhan tokhan masa jakya. Toktoi rok masa khano. Oh. Delhi di chara je phurung dibor sari di, charwi tongo no. Chwng masa kha labra, thaipong, alu, aro chakumara, hingke jingya rok khe mix khe je labra sungjak. Aro ang khe wakhan chayani bagwi abaji chakha, hingke bo hingke wakhan chakha. Nok je phaimani sini, phaiphuru sini nok tamo tamo item rok masa khanai rok, tabuk 2 din romwi tongkha nok. First day, 2 din ya chwng 4 din wngkha, 18 tarik. 4 din. First day hingke chwngno gudok and dal aro boil egg, toktwi rukjak bai charokha. Next day aro gudok bai charokha, aboni next day hingke laiphang chakhwi, hingke aro tamo khumo. Oboni next day hingke wak bakhan bo charojak, hingke aro toktwi no rugoi baja khaijak, aro waisa labra songjak, and gudok, obo hai. Sobse o charmani bisingo bogo bisi thokha? Ang sobse thokjakmani hingke ang laiphang chakhwi thokjakha. Hingke aro miya horo chini part, ta hingke omo chini performance khe sale thangkha Miss Buisuni. Hingke aphuru khe chwngno suri berman sogoi toktwi rugwi charokha. Obo best, ekdom. Pura ekdom thokjakha phle nwng no? Ang ekdom thokjakha. Chini je Tiprasarokni chamung best tamo? Chakhwi and gudok. Chakhwi. Nwng chakhwi no belai no hamjak phle no? Hamjago, onek hamjago. Nwng le, nwng tamo no hamjak? Ang chakhwi. Chini Tiprasani main chamung no tamo no hamjak? Chakhwi gudok. Chakhwi gudok na? Chini obo pura ekdom chakha hingke ekdom tahin bukhuk thoi thamle na? Sale phangsilung bo, sale phangsilung. Do hambai do? Hambai. Do, do. Bibhinno jagani je kokoi rok je phaimani, Buisuk festival dayo, 2026 ni Buisuk festival dayo phaimani, bokno boma hai khe rok item rok charkha nok? So, tini charkha wakhan, tei wakhanni aro kaisa item je, wakhang chakhwi. Tei, tarpore khai nini tongo aro dal, tei labra. Labra. Bidra niramis. Salo wai bwswk rok nok mai charo bongno? Waitham. Waitham romwi mai charo phule na? 8ta go waisa, hingke erpore 12ta. First je bok first o phaimani, o dino nok ta charkha bokno. Oke, first o phaimani oke do chwng ngono charkha, oke, toktwi bai gamsa. Mane phuruni tiffin. Kuno chanani, tongnani, obo hairok kuno kebengmung rok mane kuno problem rok de phai? Kuno kebengmung kwrwi, kuno osubida kwrwi, ekdom fresh, kuno miching to baga khai, chwng bono santi sringkhola baga khai, khai rokha. Toi hor kunani tongnani rok pura ekdom. Tongo, toi hor kunani bo jaga alai dalai, abo bo onek somoyo, kaisa kainwi bithi rok, tisa gana khe toi tong rok, tang phaio toi tong rok, kuno chwng. Nok je iro 2 din romwi de mai mui songlai tong. Chwng 2 din ya, chwng tini no, chwng tini ek din, mane imo team baglaijak. Team baglaijak. Team wise khai rw phule no? Team wise. Chwng khai imo Jogobondhu Moyol ni chwng tini team khalai tini ek din. Oh, jan jani team mane tuni obo team songnai, khana obo team songnai, obo hai khe oi team wise khai rwjak phule no? Engkai charai rok no to ang onek kok sungkha mai mui rok thori thok thok ya hanoi. Bok to sago ekdom mai mui rok thokha, gudok rok best ongkha hinwi sago. Engkai charai rok no nok ta kok kasanai khe sai khano ri. Charai rok no ta kok kasanani mane ta hin onek borok 1500 1600 jona borok samani ba. Kaisa ba kibo kisu somnaya sana kisu, kaisa bo muya ba kesa ba kaisa sanai ke moso yok kaisa sanai abo to 15 jona 1500 borok ni bukuno. Osombhob ya. Sombhob ya ba. Ei, mane chini kisu bul bhranti tongkhai bongle bo maaf khai tongo. Darani sinimung kai? Ani sinimung kai Jubol Tripura hinjago. Do hambai do.